Buenos días, soy Alejandro y voy a hablar de una cámara ¿verdad? Una cámara para un avión que se va a volar. Ok. Pues aquí está la cámara y tiene que estar conectada a esto que se llama transmisor que va aquí. Y entonces lo tenemos que conectar aquí, pero esto está mal porque este circuito no va aquí, ni este va aquí. Porque en verdad este está bien, pero este va donde está el rojo y el rojo va donde está el negro. Y entonces lo tenemos que cambiar con esto. Entonces, cuando lo tenemos todo ahí, que todo está hecho, los circuitos están cambiados, el transmisor va a transmitir video al recibidor y entonces el recibidor va a estar conectado a este televisor y se va a ver aquí el video. Hola, soy Ariadna y hoy les voy a presentar cómo se ponen estos dos cables en este Te lo tuviste que sacar, ¿verdad? que los tuve que sacar con esta herramienta que ven aquí. Y ahora este rojo que estaba aquí se va a poner aquí. Estaba en la derecha y ahora va para el centro. Ahora va para el centro. Y el negro va aquí, que estaba en el centro. Y entonces, como está en este orden, pues se va a poder poner aquí y va a recibir. ¿Y qué es eso? El transmisor que se va a poner aquí. Vamos a ver. Okay. Y entonces la cámara y el transmisor están de una forma que se va a poder conectar para que pueda tomar el video y no haya ningún problema con la conexión y las cosas que vayan a pasar. Gracias. Buenos días. Aquí vamos a ver cómo funciona la cámara. Y entonces, primero hay que conectar esto, ¿verdad? Y vamos conectando para que la cámara y el transmisor reciba corriente. Y entonces ahora mismo el transmisor está dando corriente porque está transmitiendo el video al recibidor. Después, aquí tenemos la cámara y esto va a grabar y eso se va a ver en un televisor que no tenemos todavía. Así que... Ok. Hoy, una vez que ya conectamos la batería con el transmisor y la cámara y todo eso, pues esto va a tener una conexión a este recibidor. Y entonces, para que pueda funcionar este televisor, yo lo tengo que conectar con el recibidor. Y entonces, como pueden ver aquí, está el televisor. Ahora mismo no funciona, no se ve lo que está pasando, pero cuando uno esté, por ejemplo, si esto sirviera ahora, yo me lo pondría en la cara y se viera en este televisor. Gracias.